Panangidalan da kanya napinta sa sursuro, panagbuteng iti apo na maiswa kadatayo. Awanen ti pangidasiga panagayat ka kanya, arapaakit naragat kaputinda panagayat agyaman na kada kayo, agyaman na kunanang ko, agyaman na kutatang ko, tinapinta sa sursuro, kankana yun tulaeng nga adad ito'y lagit, aya't tumuyo kanya ang nakairama. Diyak to akalipatan pananggumuyo kanya sa dinuman ti turungget, kankana yun ito'y lagit, kada kami nga anak yun.
siya